Hello, vibe song. Jotono no. Ani channello haikhe lamsokgo norokno. Gasing tini phaji nale phiyunai. Kisasa jorani bisingo kailai barini je photos rokno. Nge norok bahai angjangno. Norok nai tungdo o video no plus khaklai norok kaham nangjagan hanai. Angke norok bo obo haikhe kebo mutuni monthly haikhe ba future go khatiwi naragoi tongnani mwchngwi tongkha angke singbai krwngdi kokdukni bisingtwi norok komrang mari banyo photo and video rok khayui norok naragoi manai aboni bagwi norok last paithak jora nai tongdi o video no. Salsa zora sokbaike joto nilangmao kaitor nangjake ma phabai kage kini kaishana nuku kutana oko elemba gotongo Tongo